Salitasion a tou bann Morisien, Morisienn, internot ki pou ekout nou lor sa konferans de pres ki nou pe fer azordi. Se nou trwaziem sorti, kouma tou bann Morisien, Morisienn ki pe swiv konba ki nou pe amene depi Novam 2025, mo ti fer enn mouvman a Rose-Hill konsernan sekirite routier, kot sink lafami, nou ti asiz lor mem platform. Nou ti vinn dekriye kouma bann izaze de drog pe pran lavi dimoun o volan. A set epok, nou ti mansione ki konba kont ladrog, nou pou amenn li pli agresivman. Lerla ou gagn an Mars 2026, mo finn zwenn kamarad Ivan e kamarad Bruno ki zot deza pe travay dan sa mem direksion lalit antidrog a Moris. Nou'nn met enn platform komin la, nou pe travay daraspie, nwit e zour, o detriman de nou sekirite, nou lafami, nou travay, nou lavi. Nou'nn met nou likou lor biyo pou lanasion morisienn an se ki konsern le konba kont ladrog. Dan sa lelan la, mo tenir a remersie azordi tou bann kamarad lapres ki, kan nou finn fer apel a zot, zame zot pa'nn finn absan, zot finn toultan la, zot kouver nou pou fer tann lavwa de tou bann mama e papa ki an larm dan lanasion morisienn akoz zot ena enn droger dan zot lakaz, akoz zot pe trouv dega ki ladrog pe fer nwit e zour dan zot selil familial. Nou, nou pe reprezant sa bann pli feb de lasosiete ki pa pe kapav fer antann zot lavwa e ni zot pe kapav gagn lazistis vizavi bann inzistis ki zot pe pase. E mo profit lokazion pou remersie de nonbre e nonbre informater ki toulezour, mo pa pe badine, toulezour, nou ena enn group chat kot nou trwa kamarad nou koze, toulezour dimoun pe donn nou diferan informasion lor diferan kartel, diferan rezo ki ena atraver lil e diferan trafik de stipefian, ki li MDMA, ki li leroinn, ki li kanabis, ki li sintetik. Ou pou trouve dan nou bann sorti ki nou'nn fer dernieman, nou finn port plis lor enn rezo kanabis ki'nn zenetikman modifie, ki Sam Lauthan, ansien chairman de l'ANADEC, li vinn dir ou ki sa prodwi la, li nepli enn prodwi natirel, li enn prodwi ki finn et anplifie dan so zenn 60 a 90%. Bann konsomater lor terin, zot donn nou bann mem son dinformasion pou dir nou ki li nepli kouma bann prodwi ki Moris ti kone 10 an, 20 an, 30 an de sela. Nou'nn koz boukou lor ladrog sintetik, parski sa rezo de trafikan de kanabis la, zot inn trouv pli gro lamone e zot inn trouv pli gro trafik dan sintetik azordi, ki nou'nn dir tou dernieman, sintetik kouler ble, ki ou trouv dimoun pe kime, pe debout kouma zonbi, pe dormi dibout lor semin. Ki li nou bann zenn fi, ki li nou bann garson dan sa pep la, azordi kan zot pe konsom sa, zot fami pe bizin gagn traka ki taler mo zanfan pou lor enn trol lor Facebook, atase avek lamizik, ni sa la bonto, ni sa la bonto. Nou pa ankor koumans tir lor kartel de trafik deroinn a Moris. Nou travay, nou pe bien planifie li, nou pe fer li letap par letap. Bann denonsiasion, bann informasion ki nou fini vinn met dan piblik, lepep morisien finn fini trouv gro gro rezilta swit a presion mediatik atraver bann konferans de pres ki nou'nn fer dernieman. Zot finn trouve zot mem ki kantite arestasion la FCC finn fer. Dan enn lartik merkredi, mo trouv ki La FCC pe dir li finn fer 26 arestasion, lao 160 milion roupi de zel de bann bien, sirtou de bann gro gro berlinn, bann vwatir, e sa 26 arestasion la e sa montan 160 milion roupi de zel la finn fer an selman 3 mwa e demi. An 3 mwa e demi. Savedir, li tom zis kan nou koumans nou lalit. Anmemtan, lot kote, ou trouv ki bann institision konserne di pei, li koumans bizin deliver, parski lepep, li vreman ankoler kot sitiasion trafik de drog, konsomasion de drog, finn arive azordi a Moris. Nou salie la FCC pou travay ki pe fer, me nou pe fer enn lapel azordi ki nou expectation, nou pa pe anvi ki zot vinn fer zis bann efe danons, zis bann fim kot ou apel enn sertenn personn, ou les lagazet fer so trial by the press, e apre, answit de sa, dan 7, 8, 9 mwa, nou tann dir ki sa dimoun la, linn res li zistifie tou, li pena okenn sarz, okenn pourswit kont li. Nou pou vey sa bout la de pre e nou demann zot kontign zot travay dan sa mem direksion. Zot pou gagn nou sipor e sipor di pep morisien an zeneral. E osi yer, nou finn trouv le Premie Minis finn fer enn premie komite, National Drug Control Commission, ki pou vinn avek enn master plan 2026 a 2030. Sa osi, kot ena bon travay pe fer toultan, nou pou salie zot pou travay ki zot pe fer, me kiksoz ki nou pa pou dakor an kour de rout, oubien kot nou pou trouve pa pe met ase lanfaz, kouma tou dimoun kone, zot pou tann nou lavwa, zot pou retrouv nou devan kamera. Mo osi tenir a remersie nou bann informater ki zot pe met zot lavi a risk, zot pe rant dan trazektwar pou vinn bann temwin kle, bann denonsiater dan enn vwa legal, kouma finn ena dan lepase, ena 10 a 12 personn dan Moris ki finn gagn tit de temwin e zot finn denons bann maldonn. Azordi, nou ena plizier denonsiater, plizier temwin ki nou pe travay dan sa direksion kot ou pou trouv rezilta pou vini. Nou pa pe koze, nou pa pe dir, parski nou finn gagn instriksion, nou isi avek bann institision konserne ki pa donn ledetay pou ki pena blokaz dan zot travay, me kan rezilta pou tonbe, nou pou revinn devan kamera pou fer rapel ki ala de seki nou ti pe koze dan lepase, vwala rezilta inn tonbe azordi. Dan sa mem lelan de temwin, kamarad Meraj Bhagirathi, abitan de Terre Rouge, linn fer enn afidavit yer, e azordi gramatin, mo trouv so onk paternel finn al kazern ansam avek so avoka Ridwan Tourbet, kot zot finn al depoz enn afidavit dan lame lapolis. Meraj Bhagirathi finn temwagne dan sa afidavit la, avek prev, avek audio ki'nn sorti, recording lor TikTok, kot li pe dir ki enn lapolis finn fer li fer planting avek enn dimoun, e sa dimoun la azordi, Meraj Bhagirathi, dan sa recording la, nou tann li pe dir ki zot zwenn dan New Wing prizon a Maubassins, e se laba ki Meraj inn konpran ki li'nn al fer sa avek enn inosan, e li pe dir dan so recording ki kan ou dan prizon, ou arive pran bann refleksion, bann desizion zis, li al konpran ki li bizin repanti pou sa aksion ki li'nn fer la. Swit a sa repantans la, li vinn avek so afidavit pou denons sa polisie la, ki souvan so nom finn et mansione dan bann maldonn. Boukou lapolis ki kotway nou, zot tou dir nou ki li enn dimoun ki souvan amenn laont de lafors polisier. La, nou pe mansionn sa azordi pou ki nou fer bann institision e lafors polisier kone ki nou pou swiv sa ka la de pre, Parski nou gagn enn temwagnaz damning avek prev recording, kan ti pe mont le konplo alepok ou tann konversasion, mo ti pou dir le komiser de polis, pran sa ka la bien an me e fer enn demars ki sa lanket la, li al a bon por. Taler, kamarad Bruno Lorette pou koz pli longman lor le polisie koronpi, kamarad Ivan Bibi pou fer ou get enn video. Nou pa lennmi de lafors polisier. Mo met sa kler azordi, parski boukou bann dimoun de lafors polisier, kan zwenn nou, zot dir nou, aret tir lor zot, nou pa pe tir lor bann inosan, bann inkoriptib, bann dimoun ki fer zot travay drwat dan lafors polisier. Kom enn sitwayin morisien, nou konsian ki si 24 er tan lafors polisier pa exerse dan nou pei, nou pa kone ki nou sor pou ete. Nou kone travay ki zot pe fer pou lepep, pou sekirite, dan tou sa sakenn. Me selman, nou lalit, li kler, li pou kont tou bann koronpi de lafors. Toulezour, kouma mo dir ou, nou pe gagn informasion, nou pe gagn foto, nou pe gagn posting, nou pe gagn non de bann polisie ki involve dan trafik, me nou pe azir responsableman, nou pa pe met sa bann informasion la dan piblik zis pou kre sansasion, parski nou konba, nou ena anvi ki lepei trouv rezilta dan bann lane avenir. Dan sa mem lelan, avek tou informasion ki nou ena azordi, avek nou dan nou posesion, li kler pou nou ki inn ler pou dismantle l'ADSU. Si ou demann ninport ki o grade lapolis zordi dan Moris, ki pozision l'ADSU, zot tou pou dir ou l'ADSU inn pouri ziska zo. Ou pou sanz sef, ou pou gagn 50 koronpi ki zot inn fini abitie ar pran kas bann trafikan, bann trafikan de drog. Se pou sa ki nou, nou dir, dismantle sa unit la, vinn avek enn fresh narcotics, anti-narcotics unit, ouswa ou al ver seki nou dir lor scoop.mu, ou al ver enn komision antidrog, kot ou donn the Anti-Drug Commissioner full-fledged lafors de lwa rekiz, kot li amenn enn konba agresiv lor terin, pa lor mikro, pa dan biro. Si bizin donn sa Anti-Drug Commissioner la sipor, nou dispoze pou aktiv tou nou bann selil ki nou ena atraver lil pou donn li sipor, me enn fwa pou tout, pou bizin montre bann trafikan ladrog ki zot pena liberte pou fer lapli e lebotan dan nou bann selil familial. Nou'nn fatige tann larm de nou bann mama. Nou pou vinn osi avek proze de reabilitasion antidrog. Li ankour, nou pe travay, nou pe mont nou bann dosie, nou pe zwenn boukou bann institision konserne, me Lil Moris azordi inn vinn a enn pwin de non-retour, parski nou ena enn rapor l'ADSU 2024 ki dir ou ena anviron 100 000 droger dan nou pei azordi. Fer poursantaz la zot mem, gete si sa poursantaz la li reflekte dan lezot pei dimond. Mo krwar pena okenn plas osi enorm ki sa. E osi, enn kiksoz ki nou ti anvi dekriye, dan lelan ki travay lafors, la FCC, bann lapolis antidrog pe fer, nou ena enn kes ki'nn arive lor lamer, enn fregat fransez, li finn intersepte enn bato avek lao 2,5 miliar roupi ladrog. Dan sa kes la, inn aret de dimoun o ba de lesel, mo kapav dir li, enn mason avek enn peser. Aparaman, zot dir ki bann la ti pe al rekiper bann koli lor sa bato la. Me nou, nou kestion azordi, si nou pe koz enn trafik de sa lanpler la, 2,5 miliar, ki enn bato a Tromelin, bann la pou bizin koste ek sa bato la, pran sa mago ki ena lor la, la pou amenn Moris. Be kisannla komanditer de sa livrezon de sa groser kargo ki involve 2,5 miliar roupi? Eski sa mason la ek sa peser la, ki ena 50 banane prizon lor zot latet, ou pou vinn fer nou, lepep morisien, krwar ki sa de dimoun la ki ti pe fer sa trafik la? Nou anvi trouv pli kler lor sa tip de trafik, sa lanpler de trafik, e se pou sa mem ki ou trouv ena boukou bann dimoun mal intansione, par lazalouzi, zot vinn dir ki mwa, oubien kamarad Bruno, oubien Ivan Bibi, X, Y, Z, inn donn nou kas, inn ferm nou labous. Personn pa pou kapav ferm nou labous. Nou, nou pe lager avek le pli o some di kartel ki personn pa'nn fer dan Moris. Tou dimoun inn lager avek bann ti zoke oba de lesel, oubien inn al lager ar peser ek mason. Sa bann la, zot pa nou lobzektif dan nou konba anti-drog. Nou lobzektif se sa dimoun ki li met kravat, li kostime, li ena enn biro dan Ebene, li pe roul enn gro berlinn, li, li pe fer hawala, li pe avoy kas par miliar e de miliar deor. Nou lobzektif se sa dimoun ki parmi le parlmanter, atraver personn interpoze, kas pe marse, me selman pou donn proteksion X, Y, Z. Nou lobzektif se sa lapolis ki ena bann boulon lor so zepol, ki li, li gagn kas, li donn sa ti polisie la lord anba, pa fer tel lanket, pa atrap entel, pa atrap entel. Nou pe lager avek le pli o some di kartel, nou met nou lavi a risk pou sa. Lepep morisien, li konsian de sa, parski kan nou zwenn dimoun lor sime, zot dir nou ki zot salie nou pou kouraz ki nou pe pran pou amenn sa lalit la, e nou kone rezilta, li pa pou fasil. Dan sa lelan la, mo finn zwenn avek Abbas Dargaed de Vacoas. Bay Abbas, lepep morisien kone ki li finn fer desant dan de trwa plas atraver lil, e sa, ena plas finn port so frwi, par exanp, a Triolet. La, bay Abbas, si nou kone, laz inn rantre, mo'nn koz avek kamarad Bruno e kamarad Ivan, mo'nn inform zot de sa, mo'nn dir bay Abbas, reaktive, nou pou vinn avek ou. Ena osi kamarad Sawan, ki dan sa lelan agresif pou al devan laport kelke bann trafikan ki pe fer ditor, bann ti vilaz izole, kot avan ou pa ti tann okenn ladrog apart le kanabis, me azordi sintetik pe vann koumadir badia, le trafikan pe fer lalwa di pli for, kan bann vwazin, vwazinn pe dir zot aret touy nou zanfan dan landrwa, zot pe tir sab, zot pe azir agresivman, nou pou al tap laport de sa bann trafikan la, nou gete lapolis, sipa ou pou reazir, ou pa pou reazir. Nou lelan de nou travay, li pou pran enn lelan nasional, parski lepep morisien, li finn plin, li finn fatige, li finn fatige get zenes dan nou pep pe rant kot Eliensons, kot Moura, pe rant dan Kabarestan toulezour. Mo ena boukou kamarad dan mo landrwa, avan yer, pa pli tar ki avan yer, enn kamarad dan mo zenerasion, dan Rozil, finn mor par overdose oubien konsom enn pouritir ki bann la pe met lor marse, kristal met, ou trouv dimoun zot lame, lipie pe pouri, ou trouv dimoun, bann droge ki lontan inn droge pandan 30, 40 an avek brown sugar, avek leroinn, azordi enn droge pa pe fer plis ki 5 an lor later. Li met kristal met dan so lekor, o bout de 4, 5em lane, so lipie inn gonfle, disan inn aret sirkile, ou trouv sa zenes la inn mor. Nou'nn pran laresponsabilite. Nou'nn met noumem delavan, o detriman de tou dibien ki nou ti kav ena lor later pou nou. Nou konba li pou kontigne, li pou elarzi de zour an zour. Nou pou al atraver lil, nou pou al ranforsi nou rezo de lalit anti-drog. E mo pe fer enn apel o e for, mo ti dir li dernie fwa, mem plas, dan mem lasal, ki bann dimoun aktiel ki dan pouvwar, ki zot ena bann ti koze-koze avek bann trafikan, bann big boss de bann kartel, ki et proteze, ki nou trouv boukou lanket pa al delavan, oubien nou trouv bann search mem pa fer lor sa bann dimoun la. Nou ti dir ladernie fwa ki si zot pa pou koup kontak avek bann la, par enn mwayin ou enn lot, nou pou denons zot dan piblik. Mo pe reiter sa lapel la, parski kan ou dan pouvwar, ou pe protez sa bann dimoun la, bann mama de sa pep morisien la pe plore nwit e zour. Alor, nou pou gat zami, nou pou bizin get nou prosin vizavi, kot nou ti kapav kot a kot pe amenn sa mem lalit anti-drog pou sa pep morisien la azordi. Labal, li dan zot kan, zot swazire zot, eski larzan li pou pli inportan ki nou bann selil familial e lazenes morisienn. Mo panse mo'nn resi kouver inpe bann kiksoz ki mo ti anvi vinn dir azordi lor nou platform. Mo les mo kamarad Ivan Bibi kontigne e li pou fer zot get kelke video. Kamarad Konay, bonzour tou bann internot ki pe get nou zordi e bienveni a lapres ekrit e video audio. Nou apresie zot prezans. Kouma kamarad Konay inn dir, li tre, tre inportan ki zot kouver nou e nou apresie tou lakouvertir ki zot pe donn nou. Avan mo koumanse, zot permet mwa swet bon aniverser a mo papa. Azordi, se so 75em aniverser. Donk, bon aniverser Jean-Claude, Met Jean-Claude Bibi, ex-depite la sirkonskripsion nimero 20, ex-minis de la Zistis e Attorney General e ex-anbasader Moris, Madagaskar, Zapon e Ostrali. Donk, se enn tre gran zourne pou mo papa azordi. E osi, mo remersie mo bann ser ki finn vini depi letranze pou fer sa selebrasion la avek nou. Bienveni Pascal Bibi e Camille de Brabant Bibi. Donk, zordi, avan mo kontigne, mo pou fer zot get enn ti video ki mo finn poste lor Facebook il y a quelque temps de cela, me mo panse pena ase dimoun dan lapopilasion ki finn resi get sa video la. Donk, mo pran loportinite, nou rezwe li zordi pou zot an live pandan lakonferans de pres e osi pli tar dan bann live ki pe kouver nou zordi, mo pou met so link lor TikTok pou bann lezot dimoun. Donk, mo demann lapres si zot kapav focus lor lekran isi. E nou, zot dir mwa kan korek, nou demare. Isi nou ena konstab Valère. Isi nou ena maskot. Isi nou ena maskot. Vwala, isi, nou ena konstab Laxman, Kepa, spektater. E atann! Ale, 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 ale. Non, mo get pa la. Non, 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 sa la, non. Donk, mo pou explik zot inpe le kontex, si zot pa tro konpran sa video la. E zot trouve se bann polisie dan zot headquarters ki pe zwe a korom ek pe inpe dan enn sitiasion detant, relax. Me ena enn detenu avek zot. Swit a zot bann mouvman, et cetera, ki paret ase normal, sof ki ou'nn trouve ena enn polisie ki mars lor sa detenu la. Deza, se enn konportman pa exakteman exanpler. Me, pir ankor, ou trouve dan lamem sal e lemem polisie, zot pe tortir sa dimoun la, sa detenu la, avek bann taser. Dayer, sa video la, li ti deza et zwe devan lepep plizier ane de sela, kan ti ena sa skandal de tortir avek le taser tou atraver lepei. Se te pa zis dan enn sel stasion lapolis ou enn sel inite de lapolis kot sa bann deroulman la ki ti pe arive. Sa nou kone. E ti ena bel tapaz alepok, ti sispann de polisie, et cetera, et cetera, alepok. E nou pe touzour atann lanket ou, kouma nou dir, pourswit sa bann polisie la. Kifer mo pe rezwe li zordi, se parski dan sa video la, ou pou trouve ena enn misie, mo pou montre li la. Se sa misie la. Akash Huruk. Akash Huruk, se enn bann polisie ki finn et arete dan sa skandal ladrog pe vini dan laeroport SSR tre resaman, kot li inplike. Dayer, ou pou trouve, o debi de sa video la, nou met li isi. Ou trouv so nom isi, polisie Huruk, impliqué dans un réseau d'importation de drogue à Maurice. Donk, li inakseptab ki enn polisie ki finn involve dan tortir, alepok, nou pe koz plizier ane de sela, li ankor an servis. Me pa zis sa, aster nou pe trouve sa mem polisie la, li inplike dan trafik ladrog atraver nou airport. Eski lepep dakor avek sa? Eski se sa le sanzman pou ki nou vote 60-0? Kouma se fait-il ki sa misie la ankor an servis e pa zis sa, pe travay dan enn plas telman inportan kot ladrog kapav rant dan nou pei an gran kantite? 16 kilo kanabis. E mo panse osi ti ena bann lezot ladrog sintetik dan sa sitiasion. Nou'nn trouve depi le debi de lane ki finn ena plizier arestasion bann polisie, sirtou ki an pos dan airport. Mo bizin felisit nouvo komiser polis e nouvo bann ot grade ki pe ariv a aret sa bann polisie la. Parski li kler, pandan boukou lane, sa bann polisie la pe travay, pe amenn ladrog dan nou pei, san okenn sousi. Se sa bann mem kalite polisie la ki involve dan planting. Kouma nou trouve enn affidavit fek sorti, kamarad Konay fek sort koz lor sa. Se tou enn rezo de bann polisie koronpi ki zot mem form parti de sa bann kartel de ladrog a Moris. E sa, ofet, li finn amenn nou pei ver et enn narco state. Se kwa enn narco state? Enn narco state, se kan ou ena bann ot dirizan dan enn pei, vwar enn premie minis, ou so bann minis, ou so komiser polis, ou le garson de so komiser polis, ki kontan met gel, inplike dan trafik de ladrog. Se sa enn narco state. Kouma mo ti dir, il y a plusieurs années de cela, Pinocchio ek so rezim inn fer Pablo Escobar zalou. Li pe tourne dan so tom parski Pablo Escobar, so pli gran rev, li ti anvi vinn premie minis, pa prezidan Lakolonbi. E li ti dir kifer? Li dir ouvertman, si li resi vinn prezidan Lakolonbi, pa pou kapav aret li. Personn pa pou kapav tous li dan so trafik de ladrog ki li ti pe fer dan Lakolonbi. Me zisteman, Pinocchio ek Macbeth, zot resi fer seki Pablo Escobar zame pa'nn resi fer dan Lakolonbi, dan nou ti pei. E laprev e la. Laprev e devan lepep depi kelke tan mintnan. Zot pe trouve li pe vini mem, li pe vini mem, li pe vini mem, a ki pwin sa bann polisie la. E mo dir ou aster la, nou ena prev e li pou vini, a ki pwin bann minis dan lansien rezim ti inplike dan sa bann rezo trafik ladrog la. Dayer, zot mem ki ti alatet avek bann lezot ot grade dan lapolis, kouma Mister 50-50, ki ti pe zer sa bann kartel la, avek zot bann Franklin, avek zot bann Hurok, avek zot bann Moose, trafikan simik. Sa ki pe arive dan nou pei azordi. E li tre, tre grav. Donk nou, nou pe demann toutswit ki ena enn update, komiser polis vinn devan popilasion, explik nou kouma se fait-il ki sa misie la, ki ti inplike dan bann zafer taser, li ankor servis, li pe trafik ladrog dan lerport. E ki'nn ariv tou bann lezot polisie ki ti dan sa bann rezo tortir? Nou bizin kone kot zot ete, parski bann polisie ki kapav fer tortir kouma nou trouve, me zot pret a ninport kwa. Leprev se polisie Irak. Tortir se tigit sa, ase zot pe touy zanfan dimoun dan sa pei la. Zot pe inport ladrog, zot pe fer planting, zot pe detrir tou enn sosiete. E nou pa tann nanye lor seki finn ariv zot. Donk sa amenn mwa a le prosin pwin. Nou konpran osi dan ladministrasion a Moris, li pa evidan pou met enn polisie deor. Ki li dan fonksion piblik, ki li ou enn polisie, ki ou enn fireman, li difisil, manier lalwa e striktire. Se pourkwa, dapre seki nou finn konpran, pe amenn the National Crime Agency Bill, ki nou tann dir pe vini dek ki parlman rantre an mars. Nou pre pou ariv me. Nou pa ankor tann nanye lor sa bill la, e se enn irzans total pou amenn sa bill la, parski nou pa kapav kontigne ena bann polisie ki sispandi de zot fonksion pandan dezane e pe ankor gagn lapey. Pe dir lepep ser sintir, selman dimoun kouma sa malang la pe travay, pa pe sispann, e so bann kamarad kapav pe sispann, pe gagn lapey pandan dezane. Li pa posib e li pa akseptab e li bizin sanze. Se sa pou ki lepep inn vote, pou nou ena sanzman. Donk, mo demann komiser polis, vinn devan popilasion, explike kot sa bann lanket la inn arive. Kisannla inn sispann, ki pou ariv zot e ki pou fer ar zot. Parski sispann, se le minimum. Bizin pourswiv zot sa. Bizin BLD zot dan prizon. Parski lepep, li aswaf pou lazistis dan sa pei la. Pa nek sispann polisie ki pe touy nou zanfan, zot bizin al prizon. Sa ki apel enn deterrent, sa ki apel lazistis. Me nou pa pe trouv sa pe arive depi sanzman inn pran larelev e koumans gouvern nou. Donk, ankor enn fwa, mo felisit bann travay ki zot pe fer, ki zot pe aret bann dimoun koumsa. Me li pa ase. Sirtou nou trouve, si gouvernman pa ti sanze, zame ou pa ti pou trap sa dimoun la. Ti pou kontigne pe amenn so ladrog, ti pou kontigne pe tortir dimoun. Donk pou sa nou kontan. Aster, mo pou koz inpe lor nou kamarad Mouz Simik, trafikan simik. Nou trouve ti finn ena boukou arestasion misie Mouz dernierman. Zot pou rapel, finn ena epizod release immediately, kot li finn gagn kosion deswit, enn mazistra inn larg li. Mo pa pou rekoz sa sitiasion mazistra ki nou finn souleve, sa nou pou gard li pou enn not konferans de pres dan le fitir. Me seki inportan, se pou kone kouma nou trouve le 3 avril, Mouz ti pas lakour Rose-Hill. Li inn pas de semenn dan kaso, mo rapel a lapopilasion. Selman, nou trouve ki ti ena enn akizasion provizwar ki finn et reteni kont li, ki mazistra inn reye, e kouma Défi Média pe raporte dan sa lartik la, le sergent Baladin du brigade criminelle de Rose-Hill finn deklare le 2 avril 2026 ki zot pou remet sa sarz ICTA kont Mouz, parski finn met sa inkorekteman kont li, e kes la inn reye zisteman pou zot kapav remet sa kes la kont li. Donk nou pe atann, fer preske enn mwa aster la, mo pa'nn tande ki zot inn remet sa kes la kont li. Eski li pou regagn kosion immediately? Mo espere pa. Me enn zafer ki nou finn trouve, ki sa misie Lal Mahmood la finn anonse lor paz Facebook so konpagni Connected, sipa ki ete, ki fer le festival Shalma, ki Shalma inn anile. Ti bizin ena so festival ki pe vini an me la, li pe dir ase, li pou repous sa pou zin. Donk mwa, mo dir, pa bizin donn li permi, so bann festival, so bann Shalma, et cetera, bizin tengn mem sa. Me li'nn pous so festival. Me ena enn lot festival ki pe vini dapre lord, e dapre seki nou konpran, li pe al delavan, se le Jalsa. Dernie fwa nou ti dan konferans de pres, nou ti pe dir Jalsa pa pe vini. Aster mo trouve sa misie Poom inn gagn enn variation dan so bann kosion pou li kapav prepar li pou sa Jalsa ki pe vini swadizan an me. Nou ava gete si lapolis pou donn li le feu vert pou sa festival la ou pa. Nou, nou panse pa ti bizin donn le feu vert e nou sagrin pou bann artis ki pe anvi e ki inn book pou travay dan sa festival la. Dan okenn manier li reflekte lor sa bann artis la, zot pa inplike dan trafik ladrog ou blansiman larzan, kom pe akiz sa misie la. Se de zafer diferan sa. Ofet, pe explwat zot, dapre nou. Pe servi zot pou rod blansi kas dan enn festival. Donk, mwa, mo pe dir, si sa Jalsa festival la al delavan, enn zafer lapolis bizin fer. Bizin ena enn fort prezans lapolis dan sa festival Poom Jalsa pe vini. Mo pa kone ki Poom, si fer Jalsa ou Poom, whatever. Dan sa festival la, e pa zis pou ki, koumadir, pena vant ladrog ou whatever, me osi lapolis bizin sirveye konbien dimoun pe atenn sa festival la. E osi, sirveye de tre pre so bann lavant lor bar, et cetera, et cetera. An gro, bizin sirvey tou bann reveni in real time, live, pandan ki festival la pe deroule, li pe gagne. Parski koumsa mem ki zot kontan blansi larzan. Zot dir, "Oh, zot gagn 25 milion roupi lor bar." Kan zot donn zis pou 200 000 roupi. Donk, fode pa kapav fer sa. E lerla, akoz ena sa fort prezans polisier dan so Jalsa Poom Festival, li pa pou kapav deklar inn gagn 25 milion dan bar. Li pa pou kapav deklar ena 10 000 dimoun vini kan ena 500. Lerla zot kapav konpare le vre sif a bann sif li pe deklare dan lepase. Parski nou, nou preske sertin, tou sa bann lezot festival, dayer, dan lepase, seki nou konpran, li'nn fer bann konser avek Mouz, zot inn deklar bann sif tre, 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 tre farfelu, zisteman pou blansi larzan. E mwa, mo panse se zisteman kifer sa misie Simic Mouz la inn postpone so festival, parski li, enn ti malin li, li kone si li vini e bann la pe sirveye, li pa pou kapav deklar bann sif kouma avan la, e sa pou zwe kont li. Se nou gete si Mister Poom pou fer parey ou pa. Kouma nou dir, nou pa dakor ena sa festival la, malerezman pou bann artis, me si li al delavan, mo fek explik zot kouma nou panse li bizin deroule. Aster mo pou vinn lor lefe ki misie Mouz finn pas de semenn dan kaso resaman. Zot pou rapel, inn aret li an septam 2025. E sa, mo kapav dir ou, se gras a bann informasion ki mwa mem, Bruno Laurette e bann lezot dimoun inn donn FCC an zin e zwiye lane dernier, ki inplik li dan bann rezo. Me malerezman, ou pou remarke, pa finn aret li gras a nou, a bann temwagnaz e bann prev ki finn donn a FCC dan so bann deroulman, so bann blansisman larzan e so bann krim ki li pe fer. Inn aret li par aksidan kan li pe roule dan Port Louis avek enn kanabis dan so loto, avek enn fort som larzan an deviz etranzer. Se pa akoz bann informasion nou'nn donn FCC ki'nn aret li, se par so malsans. Me li pa normal sa. Swit a nou bann denonsiasion, FCC ti bizin fini aret li. Si pa ti gagn li dan Port Louis avek sa ladrog la, ek sa kas la, pa ti pou tann nanye. Nou bann denonsiasion alepok ti pou nanye. Mem sa, kan zot inn aret li an septam, li al FCC, li'nn donn so bann anket, e li ti dir li ena tou so bann dokiman, so bann sif, to align, se zisteman ki fer mo pe dir zot, bizin vey sa bann sif la dan bann festival ki pe vini, parski se bann sif ki li pe done dan lepase la, ki li pa, kouma dir, kapav vini zordi refer festival kot bann sif la pou totalman diferan, si nou pe sirvey sa bann festival la aster. Mo panse se akoz samem li pe delay so soz la. Me FCC inn interoz li an septam, les li ale. Pa'nn tann nanye lor sa lanket lor blansiman darzan, et cetera, lor Moose, ziska nou'nn koumans met presion an zanvie, fevriye, mars sa lane la. Ou pou remarke, zot inn rapel li pou sa lanket ki ti fer aret an septam. Lerla zot inn anvoy li kaso. Me eski ti pou aret li e kontigne sa lanket depi septam la, si nou, nou pa ti vini, nou met presion, nou denonse lor sa misie la? La question se pose e li pa korek. Se poukwa nou pe dir ena proteksion ki pe kontigne, protection money ki pe marse, parey kouma dan lansien rezim. Dan lansien rezim, nou'nn tande lord vinn depi lao. Aster zordi, lord vinn depi akote. Li pa lao, li akote lao la, li. Li pa normal e li bizin arete, kouma kamarad Kona inn dir. Nou ena informasion bann dimoun dan bann institision ki inplike dan tou kalite extorsion, proteksion, trafikan ladrog, inklian sa misie la. Dayer, mo pou donn zot zis enn ti tasting. Pa pou poum, hein, pa bizin taste poum. Mo pou donn enn lot tasting, parski poum nou pa le taste. Nou le ki poum taste prizon ankor. Me nou kone ki sa misie Moose la pe zwenn enn intermedier avek enn dimoun ot plase dan bann institision alepok. Nou pou gete si pe ankor pe zwenn. Intermedier la, ek dimoun la pou rekonet li, la si li pe get mwa zordi, enn denome Natasha. E mwa pou dir plis pou lemoman. Me nou dir, nou ena informasion e sa bann travay sal la pa arete. Nou pou kontigne, nou pou desann lor sime e nou desann lor konferans de pres ek nou pou devwal tou. E kouma mo dir ou, ena prev, bann dimoun dan kartie Saint-Pierre, kot sa bann meeting la pe deroule, inn pran foto, pe vey zot. Kouma kamarad Kona inn dir, nou ena enn rezo bann informater tou atraver pei. Ou kone kisannla nou bann informater? Se ou lepep. 1.3 milion dimoun ki'nn plin ar sa bann zistwar la. E nou remersi zot. E kontigne anvoy bann informasion la, parski enn travay formidab ki pe deroule zordi. Zot ena tou nou bann kontak, li lor Facebook, e zot pe anvoy nou boukou, boukou informasion. E mo, kouma mo dir, mo pe donn zot enn tasting, bann informasion ki nou ena, li damning, li atros. E nou pa pou gard li trankil pou touzour, parski nou konpran. 10 an, sa pei la inn viv an lanfer avek MSM. Ou pa kapav atann apre 1 an, zot fini regle tou. Me ou pa kapav atann osi ki zot kontigne sa bann travay sal la. Sa li pa posib. Sa li, nou pa pou permet sa. Donk, Natasha, si ou pe tann mwa zordi, ou kone ou, ou kone ki pe arive dan Saint-Pierre. Aster mo pou vinn lor Flying Squad. Samem lekip ki ti plant ladrog kont mwa. Mo ti al FCC an zwin, zwiye lane dernier, e mo ti met devan lepep enn lartik depi Channel News, kot ti ena enn sezi eroin, 40 milion, ki mo finn gagn informasion Flying Squad inn ranplas sa eroin la avek lafarinn, glucose pakete, remet li lor marse. E lavoka sa misie ki finn arete la, se misie Hawaldar, li kontakte mwa, mo pa ankor gagn letan pou zwenn li. Mo esper nou pou zwenn tre biento. Me mo anvi kone sa ASP Bahadur ki ti an sarz de Flying Squad la. Kifer pa ankor aret li? Mwa, mo'nn donn boukou, boukou, boukou informasion FCC, hein, lor sa Flying Squad la e lor sa misie la. Eski pe fer mem zafer kouma inn fer avek Moose? Pe touf lanket, pe servi li pou fer extorsion, pe servi li pou fer protection money, pe servi so ansien rezo pou profit bann dimoun azordi zour. Parski FSL, laboratwar bizin fer enn tes lor sa ladrog la. Gete ki poursantaz eroin ankor ena ladan. Nou pa tann nanye, donk mo fer enn apel pou ki ena lanket lor sa. Inn ariv preske enn an depi mo'nn depoz sa. Aster, mo pou koz tre vit, mo pou fer enn demann, mo reiter mo apel o Premie Minis, o Komiser de Polis e a Attorney General e osi Komiser de Prizon. Kouma zot trouve finn enn mafiazizasion de nou pei pandan 10 an? Enn bann zafer ki finn mafiazized, se lefe dan prizon zot pe fer sigaret vinn ilegal. Me savedir ou pe fer dimoun, fer mafia, fer trafik de sigaret aster. Parski enn gard prizon, pou li amenn ladrog, ou bann lartik ki son interdi dan prizon, li enn gran zafer, li pa tou dimoun ki pou kapav fer sa. Me pou ki zot amenn sigaret? Fasil, parski sigaret pe vann 1000 roupi sigaret dan prizon. Aster ou gagn dimoun ki ase inosan, me dan letandi nou pei zordi, li pe bizin trase pou zwenn le de bout, li ena fami, li ena zanfan, be li dir, be mo amenn de sigaret par semenn pou enn deteni, mo gagn enn ti kas, enn 2000 roupi. Sa se le debi. Me kan li koumans kontigne fer sa, pli tar, bann la pou dir, be amenn enn ti ladrog, amenn enn telefonn portab, et cetera, et cetera, et cetera. E sa, se lamafiazizasion ki pe deroule. E MSM inn bien met sa an plas, parski zot pe corrupt sa bann gard de prizon la, avek sigaret vinn ilegal dan prizon. Mo pa trouv sa enn zafer korek e mo trouv inhumane. Donk, mo reiter mo apel ki zot reget sa. Mo ti ena ankor pou dir lor NADC, mo pou zis felisit zot pou le moman, travay ki zot pe fer. Mo trouve ki li inpe lan, me erezman pe fer progre. Donk, mo felisit le Premie Minis, le Attorney General e Kunal Nayak pou sa. Mo pou gard bann lezot obzervasion e fakter de lor NADC pou nou prosin konferans de pres. Dayer, nou fini dir, nou koz ant nou, nou pou vinn devan lepep, minimem mansielman pou fer bann konferans de pres e update zot, explik zot ki pe arive dan pei. Si le bezwin se fer resantir, nou pou vini, biensir, avan enn mwa, petet plizier fwa dan enn mwa. Nou pa'nn kapav vini depi dernie konferans de pres, zisteman parski finn ena enn sinema Tulsi pe deroule dan nou pei. E nou anvi sa kalme inpe avan nou vinn devan zot, pou zot kapav gagn, nou kapav gagn zot full attention. Donk, sesi di, mintnan mo pas laparol kamarad Bruno Laurette. Mersi boukou. Mersi, e mersi tou bann kamarad de lapres. Mersi tou bann Morisien ki donn nou sipor. E mersi pou bann diaspora, bann Agaleen, Rodrige, tou bann konpozan morisien ki mem alexteryer. Une fois n'est pas coutume, mo ti anvi koumans nou konferans de pres, mwa, pa mo pe koze, par felisit Misie Beacon, le nouvo komiser de prizon. Misie Beacon, se enn dimoun ki drwat, akoz li tro drwat mem, ki li bizin pran so retret antisipe. Misie Beacon, nou gagn lokazion kolabore depi lamars du 20 out an 2020, e plizier manifestasion ki nou'nn fer. Se enn personn tre profesionel, enn personn ki mean business. E mo sir ki li pou fer seki bizin fer pou prizon. Dayer, li pran enn tem ki nou ti deza evoke dan lepase, se lasante de personn aze an milie karseral. E mo dir li mersi pou sa, parski nou ena enn gro problem an milie karseral ki nou pa pe tackle mintnan. E ke Misie Beacon, de le premie zour ki li'nn vini, li'nn pran linisiativ pou tackle sa. Parski dan nou milie karseral, nou ena enn aging population, kot prizon pa adapte pou aport bann swin neseser a sa bann personn la. Mwa, mo ti pou al pli lwin osi, mo ti pou propoze ki ena enn komision ki revwar bann personn ki dan sa sitiasion la, e mem si bizin fer zot revinn dan zot fami, terminn zot bann zour an fami, me ki zot fer li. E sa, li inportan, nou get laspe imin osi. Kan enn personn fini pey so santans, e les li al, si nou bizin, kouma nou dir, so bann dernie zour, al viv li dan lamour, e osi dan lanpati so bann paran, so dimoun, so bann fami, lakominote. Parski pou mwa, enn personn ki desede an prizon, se pa enn plas pou enn personn aze al desede an prizon. So plas, se ki li gagn lamour so paran, so fami, pou sa bann dernie moman ki li reste pou viv la. E mo sir e sertin ki Misie Beacon pou deliver e li pou fer seki ena pou fer dan milie karseral. Mo retourn avek seki kamarad Istiak inn pran o debi, li'nn koz lor video Misie Bhagirathi, lor sa audio ki li'nn fer la, e osi lor so affidavit ki li'nn mansione. Pena zis sa, mo kapav garanti ou, biento, petet lasemenn prosenn, pou ena enn audio osi pou sorti, pou vinn explik ou kouma li al fer planting kot enn farmasienn Pointe aux Sables. Le planting, li bel e bien existe e li bel e bien reel. Par kont, seki interesan pou nou al kone, kisannla garson bourzwa la? Garson bourzwa la mansione ladan. Mansione bizin fer travay pou garson bourzwa la, dan affidavit la. Mansione bizin fer garson bourzwa la kontan. Me kisannla sa garson bourzwa la? Nou, nou konn li. Lepep bizin konn li. E lepep, si mo sir lepep konn li, me selman li pankor met enn nom lor vizaz la. Me nom la, mo kapav rasir ou, li ti dan zot labous tou dernieman, e li dan labous bann otorite osi, il y a quelques jours de cela. Mwa, mo pa pou limit mwa a sa. Mo pou demann le komiser de polis, mo pou demann le responsab du CCID, ouver enn lanket lor agresion SACS. Ouver enn lanket lor bann case ki Arnaud Sala inn fer dan Lenor, case farmasi Plaine des Papayes, lor case murder Balaclava, lor case Mastan, lor case leroinn ti perdi lor enn Sidafrikin dan lopital Rose Belle. Komie ti ena dan so lekor? Komie li'nn restitie? Eski li tally avek fim ki ti ena, ki ti'nn tire le X-ray de la personne? Istiak avek Ivan, nou'nn amenn pli lwin ki enn kolaborasion. Nou pe al ver enn fraternite ki nou invit bann lezot dimoun vinn zwenn nou pou nou kapav amenn sa konba la ankor pli lwin. Sa konba la, li pa konsern nou trwa. Si ena bann om de lwa sinser ki anvi donn nou koudme, bann sitwayin, bann fors viv angaze, me selman deryer ki zot pre osi pou asime, parski nou lavi pa fasil. Nou lavi gagn menas. Tou sort alegasion gagne lor TikTok. E sa, nou kone ki se bann dimoun SST ki deryer sa, bann ex-manm. Ena trwa ladan, ena zis trwa. Ena enn ankor pe travay stasion Phoenix ladan. Azordi, nou lapolis pe rekrit sa bann dimoun ki ti ansiennman dan SST, ki ti ansiennman dan lekip SIU, e pe redespatch zot dan l'ADSU. Ou al dan l'ADSU Rose Hill, ou pou gagn SST. Ou al dan lezot rezion, ou pou gagn SST. Ou al dan lekip l'ADSU, ou pou gagn bann ansien dimoun SIU. E mo pa limit mwa a sa. Mo retourn enn ti kou o nivo prizon. Mo zis dir Misie Beacon, pa al pran bann dimoun ki zot nom inn mansione dan case KLPMS kom advisor. Nou pou sote. Nou pou vinn delavan. Li pe koumans enn travay ki drwat. Res drwat dan sa travay la. Parski ena boukou o grade ki'nn mansione kom komanditer de lamor KLPMS. E selon nou ransegnman, ena sa bann dimoun mem ki et mansione pou vinn advisor ou pou donn enn koudme dan prizon. Nou pa le sa bann dimoun la. Vinn avek enn lekip prop, vinn avek enn lekip nef, e nou mem nou pou kolabore pou donn koudme kot bizin done. Ki vedir la, sa sistem di pase, nou pe retrouv, nou pe rantre tiginn a tiginn, ke swa an milie karseral, e ke se swa dan bann fors polisier. Kestion ki nou bizin poz nou, lor lord de kisannla e kisannla pe tir lefisel? Kisannla dan lapolis pe advise sa bann nouvo dispatch, sa bann nouvo assignment la? Sa ki inportan pou nou al konpran, pou nou vinn lor sa mekanism de planting e osi bann inportasion de drog. Arek, mo vinn avek seki kamarad Ivan, si mo pa pe fer erer, li ti dan enn arestasion kot 42 milion ti'nn perdi dan lekip Siou. Mo bien dir la, pa etonn by rats, pa inn evapore, inn perdi. 42 milion de roupi. E Urruck, li ti le chouchou de la division du Sud, baze a Rose Belle. Dan tou lapolis, dan tou seksion de lapolis, nou ena boukou bon lapolis ki pe fer zot travay. Me elas, ena bann lapolis pouri ki vinn gat limaz de sa bann personn la. E malerezman, enn de stasion kot nou trouv trwa kar sa bann dimoun la, se stasion Rose Belle ek Lesid. Ena enn kazino ki pa tro lwin. Lor premie etaz sa kazino la, Old Market Road, Misie Urruck abitie ale. Sa kazino la frekante par trwa o grade lapolis. Laba ki nou ena laba? Gaming, zwe pou larzan, blansiman darzan, bann trafik ilisit. Lapolis, mo pe dir ou la. Me kifer kan ti aret Urruck, pa'nn fer desant lor premie etaz laba? Parski sa se zot kartie zeneral, zot reper kot zot zwenn. Kifer pa'nn mansionn sa bann nom bann polisie ki finn et arete dan sa larestasion de lareopor la? Selon nou ransegnman, ena enn bonn dizenn. Kifer zame zot nom finn et mansione ziska prezan? E kifer nou trouv souvan bann polisie ki et inplike dan bann trafik, se touzour sa bann personn ki dan lesid la? Kan nou desid pou met enn lord, li inportan nou met lord la partou e nou koumans dan bann stasion kot pli pouri. Rose Belle ena bon dimoun travay, Mahebourg ena bon dimoun travay, me ena enn bon parti ki bizin donn VRS fer ale. Ena mem bann ansien ki tre pros de Dip a Rose Belle. Ena mem bann ansien ki tre pros de ti garson bourzwa la laba. Me kan nou pou met lord? Kouma nou pou met lord? Eski ena volonte pou met lord? Nou bizin met enn lord par bann dimoun ki fer vetting bann polisie pou al dan bann pos stratezik. Nou bizin koumans met enn lord bann polisie ki ti travay sou ansien rezim, ki ankor pe donn lord aktielman, parski zot ena bann bon papie, bann lao la. E se enn fe ki mo pe dir ou. Ena enn akse dan command center de Ebene. Nou koz Misie Moustas. Eski ankor ena ekout dan Moris? Eski sa bann polisie ki mo'nn mansione la, ankor pe fer li? Eski sa bann polisie avek ansien rezim la pe touzour fer li dan enn fason ki petet lezot pa okouran? Azordi, nou ariv dan enn stad, kouma kamarad Istiak inn dir taler la, li plis ki alarman. Nou bann zenn, zordi, pa kone ki ler zot pou tonbe, ki so zom, ki so fam, dan kwin semin, kan pe sorti lekol, dan per enn fet, dan loto, pa kone kan sa kapav tous zot. Nou'nn trouv resaman, kamarad Istiak inn mansionn li, enn gro sezi de ladrog dir par enn bato ki apel Floréal. Li ti a bon ki Floréal la ti enn bato apartenir a gard-kot morisien, pa ti pou mal. Me se laflot fransez. Me azordi, kan nou pe get tousala, nou trouve ki enn mismanagement de bann resours pou trak ladrog. Kifer? Lasolision e sinp. Kifer nou pa met enn baz de gard-kot maritim lor Agalega, ki vedir zot gagn desann ver delo pou al Tromelin, me osi zot kapav patrouy mem ziska Salade Mala, Nazareth Bank e dan delo Agalega. Parski trafik ki sorti Afganistan, li pas par Tromelin, e de Tromelin, li vinn Moris. Aster mo explik zot astis la. Zot kone kouma pa ti kapav trak bann Somalien? Parski kan bann Somalien ale pou al atak enn bato, bann Somalien pa ti ena zarm ar zot. Me par kont, ti ena bann krose. Zot kapav akros avek bann bato, ki zot grinpe, ki vedir, a okenn moman, ou ti kapav dir ki sa bann la, se bann Somalien ou bann pirat. Me par kont, zot ti dir bann peser, parski zot ti ena boukou lesans ar zot, e sete sa lalibi. E UCC, nou trouv li pe vinn koumans vinn parey. Ou trouv bann dimoun ki ranpli bato avek lesans, avek bann jerrycan lesans, ki dir ou li pe al lapes. Me sa kantite lesans la, ou ena omwin pou 5 zour avek lor kilomet. E nou bizin ase intelizan pou pa tom dan sertenn piez. Parski sa se lastis, kan pou et trape, pou zot gagn sorti, parski zot peser. Mintnan, kestion e tre sinp. Agalega, nou ena enn baz, nou dir, pou bann militer indien vini. Me kifer nou pe atann zis militer indien vini? Akoz sa mo insiste, inn ariv ler pou met enn inite de Maritime Commandos ki baze lor Agalega, mem si nou bizin met Barracuda laba. Mem si nou bizin met enn Dornier laba, parski ena infrastriktir pou sa. Ena infrastriktir pou ki bann Maritime Commandos reste. E sa, gagn trwa ou kat bato investi lor la, o nivo gard-kot, li ti pou diminie larzman le trafik ek sa rantre ladrog dir par dan bann pei ki sorti, kouma nou apel, mem si nou apel Pakistan, e mem ki nou apel Afganistan, parski nou, sa bann ladrog dir la sorti boukou laba. Bann ladrog ki sorti lor sid, lor lakot afrikenn, li pas souvan par Nazareth Bank e Salade Mala, kot bann la vinn lapes, kot transbordman de drog li fer, epi li rantre isi a Moris. Ena trwa lax prinsipal par ki sa rantre. Agalega Waters, Tromelin Waters, and Nazareth e Salade Mala Bank. Si nou met kontrol lor la, ki vedir nou kapav kontrol lakse ladrog dan Moris. Mo pou al ankor pli lwin. Nou anvi konbat ladrog dan Moris. Mo pa dir si zot pena letan ou si zot pa kapav fer, net donn nou enn investisman de 100 milion. Oubien mwa 100 milion la ki pou fer? Li tre sinp. Nou investi lor 100 Malinwa. Enn Malinwa, li kout anviron 15 000 ero, an fonksion lantrennman ki gagne, minimum 24 a 25 mwa, pou trak ladrog, detekte ladrog e osi renifle ladrog dan ninport ki konpartiman ena, mem dan bann konpartiman sele, e sa pran omwin 2 an de training. E sa Malinwa, li kout anviron 15 000 ero, ki nou kapav dir dan le 750 000 a monte. Mo pran 100 Malinwa. Nou trak dan tou bann kartie aso, kot nou kone pe vann ladrog. Nou break the supply chain, ki vedir ou tir ladrog la lor marse. Mo garanti ou, dan enn zour, nou fini kouver sa 100 milion ladrog la, e nou gagn 100 milion ankor pou kapav reinvesti ankor lor lot lisien zis dan enn zour. Li sinp. Volonte ena. Get nou lepor. Kifer pa met enn inite spesial konpoze de Maritime Commandos, de bann Malinwa, de bann dwanie, SMF ou SSU? Sa inite la travay zis dan lepor, kontrol tou akse ki ena. Al laba apre 5 er, kas enn pe deor, o deryer gate, get bann transpor la kouma sorti. Eski tou container cheke, verifie? Eski tou container scan? Be si, mazinn ou ena enn patrol de sak sorti lepor ete, avek bann Malinwa, avek sa lekip la la. Ladrog pa rantre, ladrog pa sorti. E sa, mo pe dir ou, se enn zafer ki li fezab e ou trouv rezilta la, dan 3 mwa ou gagn rezilta la avek sa investisman la. Ou gagn kas, tou mo dir ankor pou kapav reinvesti. Azordi, le konba kont ladrog, li pa enn afer de trwa personn. Li enn afer de tou Morisien, li enn afer de bann zournalis, e nou remersi zot pou sak fwa kan nou koz lor ladrog, zot vinn kouver li. Ki sak fwa kan nou solisit zot pou nou konferans de pres, zot fer li. Mwa, mo pou redir ankor enn fwa, ena bon polisie dan lapolis, me ena enn bann polisie ki bizin ale on public interest. Ena bann polisie ki bizin fer zot ale parski zot pouri. Imazinn ou demin, ou ena enn komiser de polis ki ena 45 an. Imazinn sa, sa zimnastik despri ki li kapav ena la, pou ki sa, pou lekip de lapolis la, li regagn nouvo vizion, li resantre e li gagn nouvel direksion. Mazinn ou tou sa bann o grade ki pe dir ou, ou ki pe pran kas, parski kifer pe bizin soutir tel baron ladrog ou lot baron ladrog, nepli dan lapolis la, e ki sa bann dimoun ki anba la gagn promosion, ou kapav repran bann new blood ou inzekte. Imazinn ou demin, ou ena enn inite de lapolis, san ou gagn bann o grade ki vini dir, "Wi, mwa, mo pa rod traka, mwa. Mwa, mo vinn bat bate pou mo ale lor highest rank." Imazinn demin ou ena enn lapolis san tou sa bann dimoun la. Se pa selman limaz de lapolis ki pou et restore, me se osi enn lavi ki ou pou sove parski kifer ladrog pou diminie lor marse. Sur ce, mo remersi zot, si ena bann kestion, nou pou pran zot bann kestion, evidaman, e si bann kamarad Nou remersie tou bann internot ki finn ekout nou. E de ti zafer avan ki nou termine, mo'nn bliye taler la pas lor la. Premie, se dan affidavit de Meraj Bhagirathi, li fer mansion osi kes kot finn ena agresion mortel a Camp Yoloff ki tou bann Morisien finn gete. Kouma tou dimoun ki swiv mwa kone, mo frer avek mwa ki nou'nn fer vwayaz ansam, nou'nn dormi lor mem lili, mo frer Nadim Bikan, sa zour la, Bondie finn anvi ki li prezan avek bann la, me kan ou get video la, ou trouve ki so body language pe dir, limem ki fer anpes kontign tap sa boug la kan li anba. E Meraj Bhagirathi, dan so affidavit, li finn fer mansion pou dir ki Nadim Bikan, li inosan dan sa esofoure e problem ki'nn arive la. Nadim, li mo kamarad ki reprezant nou selil de rezo de bann travayer sosial a Moris. Dan Port Louis, li komin, dimoun kone ki Nadim, li okip selil Port Louis. Mo kapav dir twa, azordi, mo frer Nadim Bikan, ki tou bann kamarad to'nn kone, depi ki to'nn gagn sa problem la, nou finn voice out, nou'nn dir ki to pozision ti ete sa zour la, kouma to'nn retrouv twa ladan. Mo espere ki, kan sa kes la rann zizman, to et inosante ladan. E deziem kiksoz, se ki, kouma nou pe dir, kamarad Bruno inn invit tou bann Morisien, Morisienn, tou bann group de fors, bann fors viv. Mo'nn gagn lokazion zwenn Monseigneur Duron, le reprezantan de legliz, de repriz lor size de ladrog. Koumsa, kamarad Sawan, li pe dir mwa depi kelke tan ki ena boukou bann sosiokiltirel indou avek ki li'nn fini koze, bann la pe rod rankont avek nou. Nou pou al dan sa direksion la, nou pe informe ki sa platform de lit antidrog pou Lil Moris la, sa travay la, li pou gonfle de zour an zour. Si zot ena kit kestion, nou pran zot kestion mintnan. Mersi. Kestion par rapor a enn video, nou trouv, mo panse zot okouran, nou trouv Raquel Jolicoeur, ki paret ki pe fer enn distribision ladrog. Li finn al devan lasenn Zosiadi, li finn al dir avoka, mo pa dir abitiel, ki finn reprezant li. Wi. Largiman, sete ki sa form parti d'enn klip video. Mo kone le zournalis, se pa enn vreman zournalis dopinion, me mwa, personelman, mo pa krwar dan verasite sa argiman la, parski kan nou get video la, Paret ki li dan enn leta segon pandan sa distribision la. Mo ti anvi konn zot lopinion a zot. Bon, Raquel, taler la, kouma mo pe dir ki nou gagn bann blam souvan, lor size Raquel si nou finn gagn blam, ki Raquel inn donn nou trwa kas la pou nou pa koz kont li. Ofet, li pena sa. Mo donn ou mo lopinion lor la. Nou ena bann gro pwin de vant de drog a Lil Moris. Bann laboutik, kouma nou dir, ki detay, mo dir li dan enn langaz kri pou ou konpran. Lame, lame, dimoun kapav pe vann demi kilo ladrog, leroinn an demi kar avek so lame devan so laport. Savedir li pe fer enn reset de 1,5 milion par zour. Aster Raquel, li enn zanfan ki sort dan sa bann foubour de lavil de Port-Louis. Eski video vre, eski video manti, ena lanket ankour. Nou pa pou kapav vinn dir nou, nou lopinion ki nou ena lor kouma lavi pe deroule avek lamizer, avek linaksion de tou gouvernman ki ena, pran depi 50 an vini, inn gard enn sertenn dimoun dan bann pos de povrete, ledikasion pa bon, lasante, zot drwa de sante bafwe, bann drwa ki bann zanfan ki sort dan bann fami eze, middle class oubien high class, sa bann zanfan oba de lesel la, pa finn gagn mem konsiderasion o regar de bann ki o pouvwar. Si demin arive, bann la pou dir mwa, Raquel vremem ti pe fer sa, mo pa pou trouv li drol. Parski ou'nn gard dimoun la prizonie de so destin, kot kan li'nn trouv enn mwayin pou li esoufle enn tigit, akoz samem ki osi mo'nn dir, ki nou pa pe lager oba de lesel. Mo enn abitan de Rose-Hill, mo enn zanfan ki mo lafami inn grandi mwa dan Rose-Hill. Apre Port-Louis, drug hub de ladrog, se a Rose-Hill. Mo bann kamarad avek ki mo'nn grandi, pran laz depi 13 an, mo lor koltar pou vinn ziska zordi. Nou young adult, nou'nn pas ansam 13 a 20 an, boukou mo bann kamarad inn retrouv zot trafikan, mo'nn al get zot, mo'nn al koz ar zot, ki zot pe fer? Zot pe touy zanfan landrwa. Ena inn dir mwa, li kri ki siak, be nou'nn fini trap sa kom metie, mo pa'nn konn nanye apart sa dan mo lavi. Sa se larealite. Aster si ou pou dimann nou, eski Raquel li trafikan de drog ou li pa trafikan de drog, sa azordi nou pa pou kapav reponn ou. Les sa lanket ki ena la ankour, li fer lanket la pou vinn dir ki verasite de sa video la. Me mo profit sa lokazion la pou fer enn apel a bann boutikie ki ena bann gro laboutik dan bann foubour de Port-Louis e de Rose-Hill, pa o detriman d'enn ti rises ki ou pa pou gagn letan zwir. Kouma ou gagn premie kes, ou pou al fini tou rises ar avoka la. Bann la pou deplim ou pou garde. Zot pou dir ou bizin bribe mazistra. Zot pou dir ou bizin bribe o grade. Zot pou dir ou bizin bribe politisien. Finalman, sa risk ki ou'nn pran dan ou lavi pou al met ou fami dan enn ti bienet la, ou'nn touy 100 zanfan dan ou alantour, dan site kot ou mem, oubien dan bann kan de povrete kot ou'nn reste, ou'nn fer 100 fami vinn pli mizer, e pli sousie ou pou retrouv ou dan lamizer. Nou, nou pe fer enn apel avek zot ki pran konsians, nou tou nou pe plor ansam dan sa pei la, zot si zot pou plor ansam pli devan, arete trafik ladrog pou fer plezir o gran patron ki li, li pou amenn so madam, so zanfan Dubai, oubien ki li, ou pou trouv li, li lor lestrad, mikro devan li, kravate, kostime, ou al dormi dan prizon. Sa se nou lapel kan nou get video Raquel. Wi, mwa, li sinp. Nou ena enn konba kont ladrog, kont trafikan e ot. Nou gagn de version. Enn version pe dir vre, enn version pe dir manti. Enn version pe dir video la dat depi 5 an, e kot ti pe fer enn klip, enn lot tandans pe dir nou video la vre. Donk, ena enn lanket polisie, me nou, de tout fason, si akt la li avere vre, ki video la avere vre, li bizin pran so responsabilite, parski nou pa pou toler sa. Nou, li osi kler e net, nou konba kont ladrog, li enn konba lor tou le fron. Enn dimoun inn fer li, li asim so responsabilite, e si li pa'nn fer li, donk, li tanmie pou li. Me nou, de se kote la, nou pa transize lor la. Nou konba li dan sa direksion la. Nou konpran ena boukou sitiasion, boukou dimoun inn dir nou, "We, be kifer nou pa'nn koz lor la?" Parski nou poz trwa konferans de pres ki fer, parski li inportan dimoun konpran. Ti ena vizit du Haut le minis des Affaires étrangères indien, ki ti a Moris, mo krwar pandan 2 semenn, ti ena bann evennman. Donk, se par rapor a sa e bann aktivite ki ti kouinside enn zedi ou enn vandredi, e nou, nou konferans de pres tom ou zedi ou vandredi. Donk, se pou sa ki nou bizin repous li osi, parski ti ena tro boukou aktivite e aktialite anmemtan. Me sa ve pa dir ki nou pa'nn travay deryer. Kouma zot trouve, ena boukou kiksoz nou'nn amene, me ena boukou kiksoz osi ki nou pa pe kapav dir tou zordi, parski mo krwar nou depas nou 1 er tan mem ki nou abitie koze. Donk, li inportan ki zot konpran. Le konba de ladrog, li a tou nivo, me selman nou, nou'nn swazir pou amenn enn konba kont ladrog, kont sa bann dimoun ki finans ladrog la, kont sa bann polisie ki soutir le trafik, kont sa bann dimoun ki ed sa bann, pou touy sa bann zanfan de tou kartie, e kont sa bann dimoun ki pe kre bann trafikan o nivo infantil. Parski zordi ki arive, sa bann zanfan la, ena enn realite kouma Siak inn dir, boukou kartie dan Moris, nou pas dan enn stad de sirvi. Mwa, mo pas dan enn kartie, enn zour lasemenn, ver 1 er. Mo trouv enn zenn de 13 an, 14 an, lor enn gro silindre. Koumsa, mo dir, "Ale, zom, pa trap lekol zordi?" Li dir mwa, "Lekol?" Li dir mwa, "Me ki pou al fer lekol?" Li dir mwa, "Be, dan mo pa travay, mo ena 1500, 2000 roupi dan mo pos, par zour." Sa se, zordi, sa se realite la. Be, kouma li koumsa ki pe vini, pe vinn enn rol model pou sa bann lezot zenn, e ankor pli tipti ki li. Kan bann la get enn zenn de 10 an, 11 an, li trouve li ena 13 an, 14 an, li pe roul motosiklet la, kikfwa lisans li pena. Kikfwa motosiklet la osi pa pou li, li gagn kado. Me li enn akter lor la. Me ou trouv li pe glase, li pe ale, li pe pran li osi petet pou Tom Cruise. Non, se enn realite. Zordi, dimoun idantifie zot a sertenn kiksoz. E zordi, li malere pou ki nou trouv sa bann personn ki pe finans le kartel de ladrog ou bann polisie ki pe soutir le kartel de ladrog, pe itiliz bann zanfan pou vann ou pou transfer zot ladrog. E se sa nou kondane, nou konba. Ou kone, dan lavi, ena plizier tip de konba. Ena personn ki amenn konba o nivo. Nou, nou swazir pou amenn enn konba ki personn zame inn atake frontalman e ouvertman. E se sa ki nou fer li, parski deryer sa, so risk bien pli enorm. So problem, li osi gran ki kartel la. Me demin, omwin nou kapav dir nou bann zanfan, nou bann tizanfan, ou mem bann zanfan kapav dir enn zour, kone kapav zot granper ti fer seki ti bizin fer, ler ti bizin fer kiksoz, ler ti bizin pran pozision. E se sa demin ki pou gard nou touzour an vi, mem si nou fini desede. Mersi boukou. Eski zot kont zwenn le CP pou amenn, pou kolabore avek dan sa konba la? Atann, mo anvi zis reponn a lakestion ki zot inn reponn. Mo rezwenn mwa seki Bruno e Isaac finn dir lor Raquel, me osi mo pou azoute, li inportan ki zot realize, be Raquel mem inn fini donn explikasion, li inn fer enn bann video TikTok, Facebook, kot li inn dir enn bann vie video sa, kot li ti dan ladrog e ti pe fer bann zafer pa bon alepok. Mo panse se larepons, kouma kamarad Kona inn dir, pa ti pou etone. Me eski li pe kontigne dan sa bann pa bon la azordi? Parski petet zot pa okouran, me finn ena enn manm di MSM, enn zenes, mo pa pou dir so nom an totalite, me zot pou kone kisannla mo pe koze, li'nn rezwenn le MSM zis apre Wakashio. Oliver, mo pena lopinion, mo lopinion se mo lopinion, mo pena lopinion se pa ki. Zot kone kisannla mo pe koze. Mo ti met enn post lor Facebook, kan li'nn rezwenn MSM zis apre evennman Wakashio, pou dir eski Pravind Jugnauth kone ki entel ti pe vann ladrog sintetik avan. Piti la telefonn mwa, met post lor Facebook, tou kalite zafer, pe dir, ayo, li leve zordi, e aster so lazourne inn gate, li bizin met plint lapolis kont mwa pou difamasion, pou li ti ava site sepa ki ete. Pe telefonn mwa, pe telefonn mwa, telefonn mwa. Mo pa'nn pran telefonn, mo dir, mesaz mwa, parski mo ti anvi ena tou prev. Kan ena prev, seki li pe dir mwa lor telefonn ou vice versa. Mesaz mwa, enn mesaz. Li mesaz mwa sa bann zafer la. Mo dir li, be al lapolis, parski 6 mwa avan li rant dan politik. Anfet, li ti anvi rezwenn mo parti politik alepok, Nouvo Front Politik, e enn mo bann kamarad, dayer, sete mo sekreter zeneral alepok, Inn dir mwa pa kapav pran sa piti la, parski li ti dan ladrog avan, parski li ti fer enn gro buzz lor Facebook, ti fer boukou bann video, et cetera, et cetera, avan li rant dan lapolitik antierman. Li ti enpe social worker, social life, et cetera. Mo trouv li bien interesan, enn zenn. Me mo kamarad, mo sekreter zeneral alepok, ti dir, li mem az avek sa boug la, zot res enpe dan mem kartie, e tou dimoun dan kartie, tou dimoun kone ki li enn trafikan ladrog sintetik. Mo dir li, mo pa krwar sa. Enn semenn apre ki mo sekreter zeneral vinn dir mwa sa, Olivier Pena Lopinion limem, li pibliye enn zafer lor Facebook kot li pe dekrir lefe ki efektivman li ti enn trafikan sintetik, akoz li ti dan kanabis, kanabis telman ser, li pa pe kapav aste kanabis, li pe vann sintetik. Alepok, konbien lane avan, mo pa kone, plizier ane, mwa mo pa ti abit Moris alepok, nou pe koz 2017, 2018, li pibliye sa video la. E mwa, mo gard enn kopi sa video la, mwa, parski mo etone. E li explike, li ti rant dan ladrog, lot, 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 li ti ena so bann fami temwagne, lot, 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 dan sa video la. Ek li dir, be selman aster mo resi sort ladan. Mo refer mo lavi, nou nepli dan ladrog, et cetera. Me mo rapel piti la sa, kan li pe menas pou al lapolis, mo dir li, be, ou pa ti met video la mem? Pa ou mem ki dir ou ti dan ladrog? Pa ou fami mem ki ti temwagne ou ti dan ladrog? Be ale al met plint kont mwa, mo pou al lapolis, mo si mo dir ou pe met fos plint, mo pou amenn ou bann fami, mo montre video kot ou fami mem pe dir ou dan ladrog, ou mem pou dir dan ladrog. Li inn bous so kiwi. Kouma nou dir? Kiwi inn bouse net. Li pa dir nanye, pa kapav al lapolis. Me samem ki'nn ariv Raquel osi, petet. Donk, dimoun gagn drwa refer zot lavi. Me pa vinn kasiet larealite, vinn fer koumadir ou enn sin, ou touzour ti enn sin. Parski Pravind Jugnauth kone ki sa boug la inn fer, inn pran li dan so parti politik. Tanmie pou li. Me aster nou pe get sitiasion Raquel, kouma zot dir, nou les lapolis fer zot lanket, me dimoun gagn drwa refer zot lavi, tan ki li pa fer sa bann zafer pa bon la zordi zour, mo trouv li ok. E dayer, mo panse li mem linn avoue sa. To ti poz enn kestion. Pou revinn a mo kestion, wi. Eski zot kont zwenn le komiser de polis pou kolabore lor sa konba kont ladrog la, zot sa mouvman ki zot ete la? Nou finn fer plizier apel kot nou dimann rankont ek komiser de polis, me personn pa finn vinn ver nou. Me san ou avek, nou travay pou kontigne. Kestion ankor? Konsernan skandal reward money, tou sa, tro tann aster fini la, ki update, ki devlopman? Fek trouve zot inn reapel Dip, mo panse, pou bann interogasion. Nou espere zot pou rapel boukou bann lezot dimoun, sirtou kouma Bruno pe dir, bann striking team, flying squad, zot bizin kontigne fer sa lanket la, parski mo panse, e nou, nou panse reward money, se le tip of the iceberg. Sa bann lapolis la pa ti pe zis pran reward money, kokin, zot ti inplike dan trafik ladrog la mem, zot ti bann dirizan de bann trafik ladrog, de bann kartel, kouma ou trouve, kouma tou lapopilasion pe trouve azordi dan nou pei. Reward money, se le tip of the iceberg, se enn parti de sa bann trafik e maldone blansisman ki zot ti pe fer. Me kouma tou le Morisien, ou pou trouv li partou sir latwal, tou dimoun pe dekriye enn lanter gouvernmantal, enn lanter institisionel e enn lanter o nivo leadership azordi dan nou pei. Me nou isi, nou pe koz konsernan sa lanter la, e se sa lanter la mem ki fer ou kestion vinn atab la konsernan reward money, nou pa pe tann nanye. Me si bann ki pe lead nou pei azordi, zot somey pa pou kase ki 5 an ou bat ou lizie, ou trouv ou zanfan sort 0 vinn 5, ou pa gagn letan get li. 5 an ou bat ou lizie, ou sort enn eleksion zeneral, ou pou al lot eleksion zeneral. Me finalman, dan 3 an a venir, kan nou pou rezwenn avek ou, ou pou repoz nou mem kestion. Sa lanter la, nou pe dekriye li, nou pe dir kas somey, al inpe vit, ena pou rann kont o pep la, enn ti moman bat lizie dan 3 an. 2 an inn fini. Se bon, mersi. Mersi boukou.